hace el novio, mire, le dice, quiero ver si le aceptó mi novia, déjate tocar. Ay, no vas a hacer novio, no hacer novio. Mira, te va a dar mi ropa que me olvidé, dice la ventana, a pensar. De allí, de ver que sí para los dos, con el mismo cinto le peguen, hace revés el hombre le hace revés a la cibanaba. Y eso es lo que no le gusta. Entonces no deja pasar. Entonces no deja pasar, sí. Imagínate. Pero dicen que lo que es el diablo, la cibanaba son bien feos, ¿verdad? Sí. Se ve que son feos, pero solo se ven en un brazo. No es porque no se ven. No se mira. Porque yo no las he visto, no las he visto. Solamente se ven en un brazo. Dale una don Pedrito. Dale don Pedrito. Esta gran galleta no se va a empachar. Ay, mija, es para lo que es para negrarlo, fíjate. Que es para negrarlo, con esa galletita. Así don Pedrito. Pues Deja, ¿me gusta el café? así las primeras explicaciones, que cuando uno está jovencito, uno persigue esa animala, pero no se ve. No se Esa mira. animala no se ve. ¿Cuál animal? Pues? La cibanaba. La cibanaba lo persigue los novios cuando uno anda. Pero cuando uno anda bien enamorado, ¿y yo? Ay, pana, se va a enamorar, no se nace de cuando somos buenos, marica, uno se enamora. Ay, Y uno pone una molesta a la vista porque son bonitas que son las bichas. ¿no me gusta la pizza, pues? Todas las bichas son bien bonitas. Ah. No, hombre. La bien sí bonita. Bueno, La bien sí bonita. no, así le estoy contando, así vos es bien bonita. No te las casas, ¿vale? Ay, no, don Pedrito. Que ya me están... Ay, mira, hombre. Mire que ya me está dando miedo, ¿ya? No, pero si tienes miedo, no vienes a la casa ya. ¿Qué me cuentas esa vieja? No. Como yo ahora lo voy a acompañar. Así la voy cuidando porque no le pasa nada. ¿Usted cree que en el panteón asusta, don Pedrito? Por amor de Dios, y ahí están todos los muertos. En el panteón están todos los difuntos. Muertos de toda clase de muertos. Dice que, a ver si será cierto, ¿va? Que dice que a las 9:02 de la noche en el panteón, la gente que ha muerto así o que a veces se suicidan, dice que gritan. Puede que sí, puede que sí. Como ya ahí por ver en el mero portón del panteón. Y la gente que tiene valores ahí viene. Pero dice que a veces los trabajadores no dicen que no dilatan porque dicen que asustan. El mismo animal se lo lleva. O sea que ahí hay, pues. En el panteón. Ahí es que la gente, pues. Se queda gente. El que cuida. ¿Y por qué cuida? Ajá, porque cuidan el panteón, va. Es que no sé por qué cuidan. Pero Pero a veces tener valores que queda ahí. yo no me quedara así. Sí, yo no me quedo igual cerca. Aunque dicen que uno cuando muere allá se va a quedar, pero yo ahorita aquí en vida yo no me voy a quedar allá. Pero ella que ya quedan de brisa, digo yo, del mismo susto. Y la gente, ¿verdad? ¿Cómo se va a quedar allí cerquita? La gente cómo se queda. Ajá. Ay, mira. Ellos son los que hoy en día, ya en el panteón es pura gente rica. Por lo que todos se mueren porque el mismo susto se les penetra en el cuerpo. Se mueren. Por uno se pone a dormir en el panteón de la bodega. Y yo, guarda. Y vea que como hay casa la para ahí, ¿verdad? Sí, en la bajadita, ¿sí? En la bajadita. No tiene Y miedo. allí le hace un chorro para tomar agua. Y esa agua no sirve, viene infiltrado con tantos muertos. Tanto muerto. Como viene el agua viene abajo. A salir allá. Ajá, como digo yo que, como los muertos, ¿verdad? Cuando se están deshaciendo, digo yo, botan agua, ¿verdad? Cabal. Y esa misma agua se va por ese chorro allá. Esa pobre gente, ¿cómo bebe el agua de ese panteón? Sí, como que da algo bien. No tengan miedo, aquí estamos bastante. No tengan miedo. No tengan miedo. No, pues muchas felicidades.
mucha felicidad que estamos aquí Contando historias. en este traspacho tan hermoso, tan lindo, donde estamos nosotros aquí cafeteándolo debajo de esta sombra Y contándonos esta historia de terror, ¿verdad? y contando la historia del Antiguo Testamento y del Antiguo Testamento. Ya son historias que yo les podía contar bien historias como los quedan cuando en ese tiempo cuando yo me crié. Era un tiempo tan pobrecillo que cuando uno va a contar esa vida descalzo, cuando uno va a hacer, con ese tiempo no había ropa, unos pantaloncitos con 4 remiendos y uno sí va a contar su vida y descalzo. Y como también las vidas sí eran antes, pero tampoco tenían ropita. Las bichas no solo en Jostanada anterior, solo en Jostanada, cuando yo me quedé. Y ahora se lo queremos sin día, ma. Ajá. Sin calzón, las bichas sin calzón en el tiempo cuando yo me quedé. Sin calzón. Sin calzón. ¿Y los hombres? Los hombres son el calzonillo. El calzonillo. Y así iban a trabajar. Con el calzonillo. Y no ponía nada de camisa o algo así, nada. Solo camisa. Solo camisa. Pero camisa de saco blanco. Ah, y dice que de esos sacos que dicen que el azúcar venía en esos sacos, dicen antes. Para abajo, para. Y ahí le hacían camisa. Calzoncillo. No había ropa en ese tiempo. Imagínate. O sea que antes era más pobrecito de lo que estamos ahora, en ese tiempo, aunque siempre, pero imagínense. Pero hoy siquiera tenemos vestuario. Y todo, hoy también jodemos. Oye, uno entre más ropa tiene, más quiere. Pues está mejor ese tiempo. Cuando uno se acompaña y tiene un niño, pues se pica barata. Pero más para la niña. Sí, no pica barata. Ajá, pero para los hombres es caro. No, ya se te acompaña, tiene Es que para mí hay de lo que sea y es más barato. Para mí es solo camisa y pantalón. Don Pedrito, ¿usted cuando se casa con la Lupe? Le va a comprar ropa a los niños que tengan. Cuando que no, hijita, cuando que no, y por eso me voy a hacer cargo de para comprar la ropita. Y nos vamos a cuidar los dos. Nosotros lo van a cuidar. Nosotros vamos a cuidar. Entonces usted quiere decir que ya es mi cuñado. Ay, yo quisiera que usted dice al paro, ¿no? Usted dice al paro, pero bien chula, esta no quiero ir a por ahí. ¿Ya lo vio? Qué chula. Ya, qué chula que fotoncita. Ya me imagino cuando usted llegue a trabajar, ella ya con sus tortillas calientes, Hola, amor, con su comidita. de contento, mire, le doy historia yo, de contento. Cuando yo llegue, ¿qué tal, mijita? ¿Cómo está, mijita? Y el besito. El besito. También ella va a estar consciente que yo lo voy a abrazar, después que lo abracemos, ya me descanse, que descanse yo también. Y también, no va a tomar fresquita. ¿Cómo no, hija? Porque con los días lo voy a pegar yo. Ajá. Pero así le va a decir, hija. Ah, pues sí, después cuando le doy fresquito, ¿cómo su cariño? Cuando me doy fresquito, vaya, toma fresquito, vaya, mijita. Están aquí también para tomar una cariño. Trae fresquito, un vasito ahí, un vasito yo. Dije, no, un vasito entre los dos, para querer la mano. Así también se queda, cuando uno se queda la mujer. Cabal. También me quedan 2 hijitas. Así no le dan amor si me tienen. Y después de fresquito la comidita, ¿verdad? Y que le va a decir mi amor y ya no, y te saco comida ya, le va a decir a ella. Y usted cómo le va a decir, sí, sacame ya, le va a decir. ¿Cómo no fue? Los dos juntitos, ¿no? Los dos juntitos. Pongo su castillo aquí y el castillo mío aquí y una silla cada uno. Y la gran emoción que uno tiene su novia, le ponen la manita así, estamos comiendo y le ponen la manita ahí. Ay, de la gran emoción que le da a su compañerita. Ay, dile tan preciosita. Uno se alegra, porque así la vida. Porque uno, cuando consigue su esposa, es lo que le desayuna. Cuidado. Cabal. Porque esa niña que cuida. La niña Eva, Sí. usted la cuidaba, don Yo la Pedro. cuidaba hasta la última hora. Sí. Pero como el corazón tenía mi enfermedad, así dejé el corazón. Y el doctor me decía, mire mi hijo, porque yo, Don Pedrito, cuando ella murió, usted jugaba en tristeza para por usted. amor de Dios,
Usted lloraba, lloró usted. Mire, si yo no me la quité de la cama cuando ella estaba comenzando, no me la quité. Ay, Dios. Ay, yo solito. Usted solito. Yo solito. Yo no me la quité. ¿Cuándo? Porque ya lo cuidaba también a usted, ¿verdad? Oh, ya, ya los dos. Y mire, ya cuando se va, una gana de corazón, casi le hacía el corazón así. Ay, Yo le ponía la mano así, yo le echaba espíritu así. y nada ya. Yo le echaba espíritu así, porque tenía los botes espíritus. Le echaba, puse la mano aquí. No. Y ningún hijo con ella, la vi con ella, nadie, solamente usted. Ese ya no había nadie. Solito. Imagínate. El otro mismo, ese ya estuvo ratito, pero como tenía la reunión en la bodega, lo dejó. Dice, no, yo no sé comer. A este sí se dio cuenta cómo está la mamá. Por eso usted cuando se vuelva a casar otra vez, que te cuidaba también lo mismo. No le cuento, pues. Esto le cuento yo, pues. Sí, por Dios, ese es el cuento que yo le digo, pues. Ay, bueno, ya. Y se come zapatos. ya veo como puerca poner. Está, Acostillillo. A ver, aquí me queda el teléfono. está muy duro con tal. Bueno, amigos, esperando que les guste, ¿verdad? Así es, amigos, esperando les gusten las traspasadas, nos está contando don Pedrito. Ah,